Angku Datuak Paduko Silaro. Tapi sungguahpun Angku Datuak Paduko Silaro, nan diimbau namo dipuji gala. Sadapeknyo lah Angku Mak Niniak nan gadang basa batuah, sadapeknyo. Guru-guru, alim ulama, sataruihnyo kapado angku labai-labai, sadapeknyo ambo maantakan sambah. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nan urang karapatan, sadapeknyo ambo maantakan sambah. Saunjuak sambah kapado bundo kanduang nan hadir, sadapeknyo ambo maantakan sambah. Pulang sambah ambo itu kapado Angku Datuak Paduko Silaro. Artinyo, sungguahpun duo jo tigo itu tampek ambo maantakan sambah, mako sadapeknyo lah Angku Mamak Niniak nan gadang basa batuah. Guru-guru, alim ulama, imam katik, labai pagawai. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nan urang karapatan. Iyolah, di tanah, tanah parjamuan ini, di lingkuang pakai disungkuik atau di tanah, tanah yang lembang itu. Adopun sambah ambo itu indak dibilang, indak diatok, hanyolah gala akan pambilang, akan patok, mampan ulihkan sambah. Sambah ambo itu ambo pabelokkan kapado jumlah Angku Mamak Niniak nan gadang basa batuah. Guru-guru, alim ulama, imam katik, labai pagawai. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nan urang karapatan, pulang sambah ambo itu kapado Angku Datuak Paduko Silaro. Ruponyo ka dipulangkan kabake Angku Datuak Paduko Silaro. Di awa rundiang nan sapatah, di akhia kato nan sabuah, di batin samo di kanduang lo, dicaliak takali sambah, ditimbang malu kato. Aluran adaik nan bapakai, pusako nan baungguan, dek jauah jalang manjalang, dek ampia kuruik manunggu. Baa lah wakatu iko kini, dek karano lah duduak Angku Mamak Niniak nan gadang basa batuah. Guru-guru, alim ulama, imam katik, labai pagawai, urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari sarato jo bundo kanduang. Iyolah di parsadoan parjamuan ini, diagak dalam hati, ditimbang sakiro-kiro, satimbang mungkin lah patuik, lah patuik rasonyo kami. Di ateh silang nan bapangka, pokok karajo nan bajujuang, suatu di alek nan bajalan. Ndak manyabuik nan takana di ati, takilan di mato, kok lai bana nan takana itu dalam partimbangan sagalo niniak mamak, jikok bukan nan takana itu suruikkan sambah. Sakian sambah jo titah pulangkan kapado jumlah Angku Mamak Niniak nan gadang basa batuah. Guru-guru, alim ulama, imam katik, labai pagawai. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari. Pulang sambah ambo itu kapado Angku Datuak Paduko Silaro. Sampai pulang. Nanti, Mak. Pulang. Iyo. Sadak salai kato bajawab lakeh, rundiang ko bani kacapek. Iyo. Tapi dek tasabuik surang dek baduo. Bapayuan, bapayuan dulu, mananti pulang sata lu. Guru-guru, alim ulama, imam katik, labai pagawai, sadapeknyo ambo maantakan sambah. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nan urang karapatan, taruih kapado bundo kanduang, sadapeknyo ambo maantakan sambah. Pulang sambah ambo itu kabake kapalo mudo. Manitah. Ruponyo ka dipulangkan kabake kapalo mudo, dek karano lah manitah kapalo mudo kabake Angku Mamak Niniak nan gadang basa batuah. Guru-guru, alim ulama, imam katik, labai pagawai. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nan urang karapatan. Iyo. Baa dek Angku Mamak Niniak, pisang gayuang balun basambuik, rundiang balun bapulangan, sambah baun nan baimak, malahan janji nan batibokan. Bana. Dek Angku Mamak Niniak supayo bajalan ndak baiyo-iyo, bakato ndak bamolah-molah, saketek baliau maadakkan, banyak baliau maumpuakkan. Aia mamacah lah sasukuai, kato baserak lah sabulek-bulek, indak basandiang puncak, indak basuduik, saiyo gadih patang itu, sasuai kato patang itu. Mako ditumpahkanlah ka bakeh badan diri ambo. Pihak kapado badan diri ambo nangko, kapalo mudo kan alah samo tahu, nan baumua alun satahun jaguang, badarah balun sacokok pinang, pandapek balun lai bara, pancaliakan balun lai jauah, palangkahan balun lai panjang. Bana. Akan tatapi, karano tapitua di nan tuo, cadiak samo jo rajo, barani samo jo urang banyak. Di ateh pandangan saukuran mato, pandangaran saukuran talingo, iyolah utamo di ateh nan tigo sipaik. Ma nyo nan tigo sipaik? Partamo sipaik dari bapak, kaduo sipaik dari guru, katigo sipaik dari mamak. Iyo. Jikok dikaji sipaik dari bapak, jikok diimbau lakeh datang, jikok disuruah lakeh pai, bara karandak di agiahnyo. Kok dikaji sipaik dari guru, manarangkan jalan, manguatkan suluah, nak tahu di hala dengan haram, sah dengan batal, sarato sunaik jo paradu. Iyo. Kok dikaji sipaik dari mamak, dek karano mamak alah manyuruah, di ateh saluang ka uleh angok, kuwi ka uleh jari. Baa ruponyo di ambo tantang itu, ka bukik mungkin badaki, ka lurah jaleh baturun diri. Jikok ka bukik mungkin lai ka dapek angin, ka lurah mungkin lai ka dapek aia, sentiang lai ka babilai, kurang lai ka batukuak, jauah lai ka baimpo, ampia lai ka basukuak, di angku mamak niniak nan gadang basa batuah. Iyo. Guru-guru, alim ulama, imam katik labai pagawai. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nan urang karapatan. Manuruik adaik nan bapakai, pusako nan baumbuah, limbago gayuang basambuik, pusako kato ka jawab. Iyo. Pihak dek kato ka manjawab, karandak ka mambari, pintak nan palakukan, di ambo pamah ka tarapik nan bapadi, ka tumbuah nan baiyo, ka baa lah dek silang nan bapasang. Sampai, Sutan. Sadangkan sapanjang kabanaran Sutan itu nan taradok ka bakeh badan itu. Baa ruponyo Sutan tantang itu, mah di ateh pandangan saukuran mato, pandangaran saukuran talingo, iyolah batamu di ateh nan tigo sipaik. Iyolah. Mano nan tigo sipaik? Partamo sipaik dari bapak, kaduo sipaik dari guru, nan katigo sipaik dari mamak. Iyo. Mah jikok dietong sipaik dari bapak, jikok diimbau lakeh datang, jikok disuruah capek pai, bara karandak diagiahnyo. Iyolah. Kok dikaji sipaik dari guru, manarangkan jalan, maunjuakkan suluah. Nak tahu di hala dengan haram, sah dengan batal. Kok dikaji sipaik dari mamak, dek karano mamak alah manyuruah, di ateh saluang ka uleh angok, kuik ka uleh jari. Baa dek Sutan tantang itu, ka bukik mungkin badaki, ka lurah tantu batabuni. Iyolah. Ka bukik mungkin lai ka dapek angin, ka lurah lai ka dapek aia, kok sentiang lai ka babilai, kok kurang lai ka batukuak, kok jauah lai ka baimpo, kok ampia lai ka bacibok, dek angku mamak niniak nan gadang basa batuah. Manuruik adaik nan bapakai, pusako nan baumbuah, limbago gayuang basambuik, pusako kato bajawab. Iyolah. Pihak di kato ka manjawab, karandak ka mambari, pintak ka mampalakukan, di Sutan pamah ka tarapik nan bapadi, ka tumbuah nan baiyo, ka baa lah di kami silang nan bapanta, iko bana dipulangkan dari ambo kan bana baitu. Sapanjang kabanaran Sutan itu, kurang tak ado ka panukuak, sentiang pun tak ado ka pabilai. Baa nan wakatu ko kini pihak di badan diri ambo. Mah nan takilek di ujuang karih, nan bamain di ujuang padang. Dek karano ayam lah tapacik di juaro, padang pun lah tapacik di pandeka. Kilek jo bayang ambo pakai, lah di Sutan bana, tarabih ambo padi, ka tumbuah nan baiyo. Insya Allah, batarimo syukur ambo ka Sutan. Sadangkan sapanjang kabanaran kapalo mudo nan taradok ka bakeh badan diri ambo. Baa ruponyo dek kapalo mudo tantang itu, mah nan takilek di ujuang karih, nan bamain di ujuang padang. Ayam alah tapacik dek juaro, padang alah tapacik dek pandeka. Kilek jo bayang kapalo mudo pakai, lah di ambo bana, tarabik nan bapadi, tumbuah nan baiyo, insya Allah batarimo syukur dek kapalo mudo tantang itu kan bana baitu. Iyo. Sapanjang parundiangan kapalo mudo iyolah dalam barih di balabeh, di lingkuang adaik di pusako. Akan tatapi, nan wakatu ko kini pihak di badan diri ambo, nan takilek bagai caramin, tabayang bagai pedoman, disilau dalam daerah, tagambak dalam pusako. Iyo. Aluih dilipek dalam barih, adaik disimpan jo limbago, elok balega di nan lapang, rancak batenggang di nan dado. Nan mudo sipaik mamakai, lah patuik rasonyo ambo basujuik, insya Allah ambo pulangkan parundiangan tu. Insya Allah lah mananti. Kapalo mudo jo panitah. Panitah. Ruponyo ka dipulangkan ka bakeh kapalo mudo. Sungguah pedoman pado ambo, barih balabeh ambo mintak, ukua jo jangko nak sasuai. Barek biaso bapikua, ingan biaso bajinjiang. Iyo. Tapi sabalun barek ka dipikua, ingan ka dijinjiang, lai sipaik dimintak bakeh kapalo mudo. A bana lah sipaik dimintak bakeh kapalo mudo, kok tak taimbau di namonyo, kok tak tapuji di galanyo, rusuah mintak batunai, tagamang mintak bajawek, anyuik nan mintak bapintasi, ko lo bana pulangkan bakeh kapalo mudo. Sampai, Sutan. Sadangkan Baa ruponyo di Sutan tantang itu, mah barek biaso bapikua, ingan biaso bajinjiang. Iyolah. Tapi sabalun barek ka dipikua, ingan ka bajinjiang, lai sipaik dimintak bakeh ambo. Bana. A bana lah sipaik dimintak bakeh ambo, kok tak dibari pahek makan, kok tak dirakuak tabang tibo. Tantang ko rusuah mintak nak batunai, tagamang mintak nak bajawek, anyuik nan mintak bapintasi, ko bana dipulangkan bakeh ambo, kan bana baitu. Sapanjang kabanaran Sutan itu, kurang tak ado ka panukuak, sentiang pun tak ado ka pabilai. Bana wakatu iko kini pihak di badan diri ambo. Umpamo padi tangah sawah, nan masak makanan sabik, disabik lalu dionggokkan. Nan onggok iliak dahulu Sutan, nan mudo nak samo kito garo, sanangkanlah Sutan tantang tu. Sadangkan sapanjang kabanaran kapalo mudo nan taradok ka bakeh badan diri ambo. Baa ruponyo dek kapalo mudo tantang itu, mah baumpamo padi tangah sawah, nan masak makanan sabik, disabik lalu dionggokkan. Iyo. Nan onggok iliaklah dahulu, nan mudo bia nak samo kito garo, balun ka sanang ati ambo, kan bana baitu. Iyolah. Sapanjang parundiangan kapalo mudo iyolah dalam barih jo balabeh, lah di lingkuang adaik di pusako. Akan tatapi, nan wakatu ko kini pihak di badan diri ambo, antaro kito nan baduo kok di mudiak alah sabulaan, di ilia alah samuaro. Tuah lah samo ka mancari, malu lah samo ka manuntuik, iyolah manyanang di ati ambo, iko bana pulangkan bakeh kapalo mudo. Sampai, Sutan. Sadangkan sapanjang kabanaran Sutan itu nan taradok ka bakeh badan diri ambo. Mah antaro kito nan baduo kok di mudiak alah sabulaan, kok di ilia alah samuaro. Iyolah. Tuah lah samo ka mancari, malu lah samo ka manuntuik. Iyolah manyanang di ati Sutan, iko bana dipulangkan bakeh ambo, kan bana baitu. Iyolah. Sapanjang kabanaran Sutan itu, kurang tak ado ka panukuak, sentiang pun tak ado ka pabilai. Kato ka jawab gayuang ka sambuiknyo di ambo. Antaro kito nan baduo, iyolah baumpamo buruang jo pipik. Alah salayok kiri jo kanan, alah sabondong ilia jo mudiak. Tabang ka padang panyamuan, inggok jo rumpun kayu gadang, lalu baranti ateh payak. Kok nan lahia Sutan lah samo ka dimakan, kok nan tidak lah samo ka bacinto. Sanangkanlah ati Sutan tantang itu. Sampai. Sadangkan. Sapanjang kabanaran kapalo mudo nan taradok ka bakeh badan diri ambo. Baruponyo dek kapalo mudo tampek tu mah antaro kito nan baduo baumpamo buruang jo bibik lah salayok kiri jo kanan lah sagotong ilia jo mudiak. Tabang ka padang panjamuran, enggok di rumpun kayu gadang, lalu baranti lapeh payah. Iyo. Kok nan lahia lah samo ka bamakan, nan tidak lah samo ka bacinto, balun juo ka sanang ati ambo tantang itu. Iyolah. Sapanjang parundiangan kapalo mudo iyolah dalam barih jo balabeh lah di lingkuang adaik jo pusako. Akan tatapi, nan wakatu ko kini pihak di badan diri ambo aluih nan bagai banak balam, dibasuah jo pitih santan, disiram jo aia bungo, dipalik jo jari manih, ka dikisahkan ka angku tangan. Iyo. Lah patuik rasonyo ambo basuntiang, insyaallah nan bapulangkan parundiangan tu. Insyaallah nan baranti. Kapalo mudo jo panitahan. Manitah. Ruponyo ka dipulangkan ka bakeh kapalo mudo, sungguah pidoman pado ambo barih balabeh, ambo mintak ukua jangko ndak sasuai. Barek biaso bapikua, ingan biaso bajinjiang. Iyo. Tapi sabalun barek ka dipikua, ingan ka bajinjiang, iyo bakaji malang di mujua. Basuo tantang di mujuanyo, baumpamo urang balayia, layia elok angin salasai, taluak nan tidak mahaliku, karang nan tidak mahalintang, salamaik jalan pulang pai, dandang iyolah tibo di labuahan. Iyo. Jokok basuo tantang di malangnyo, baumpamo parahu di tangah lauik, riak manatiang kiri kanan, dipandang gunuang lah batangkuik, dicaliak lauik lah gumarau, jalan ko nak tantu ka dituruik, iko bana pulangkan. Sampai, Sutan. Berangkat. Sapanjang kabanaran Sutan nan taradok ka bakeh badan diri ambo. Baruponyo mandanga bunyi Sutan tadi, barek biaso bapikua, ingan tantu biaso bajinjiang. Iyolah. Sungguah pun barek ka dipikua, ingan ka bajinjiang, iyo bakaji malang di mujua. Iyo. Baa jikok basuo tantang di mujuanyo, umpamo urang balayia, layia elok angin salasai. Taluak nan tidak mahaliku, karang nan tidak mahalintang, salamaik jalan pulang pai, dandang iyolah tibo di labuahan. Iyolah. Baa jikok basuo tantang di malangnyo, baumpamo parahu tangah lauik, riak manatiang tiba baliak, ombak baguluang muko balakang. Dipandang gunuang lah batangkuik, dicaliak lauik lah gamarau. Jalan ko nak tantu ka dituruik, iko bana pulangkan ka ambo, kan bana baitu. Sapanjang kabanaran Sutan itu, kulang tak ado ka parukuak, santiang pun tak ado ka pabilai. Akan tatapi, nan wakatu iko kini pihak di badan diri ambo. Baumpamo urang manumbuak dibaliak-baliak di tampian, lah caruak rasonyo kareh dikumpa lalu ditampi, diayak lalu dikirai. Iyo. Nak basisiah atah jo bareh, nak bakejo ujuang jo pangka. Nan bareh tanak dahulu Sutan, nan lakah lah samo kito kasiak. Sanangkanlah ati Sutan tantang itu. Sampai. Sadangkan. Sapanjang kabanaran kapalo mudo nan taradok ka bakeh badan diri ambo. Baruponyo dek kapalo mudo tantang itu mah, baumpamo urang manumbuak dibaliak-baliak tampian, lah caruah rasonyo bareh dikumpa lalu ditampi, diayak lalu dikirai. Iyo. Nak basisiah atah jo bareh, nak babezo ujuang jo pangka. Nan bareh tanak lah dahulu, atah bia nak samo kito bisiak, balun juo ka sanang ati ambo, kan bana baitu. Iyo. Sapanjang parundiangan kapalo mudo iyolah dalam barih jo balabeh lah di lingkuang adaik jo pusako. Akan tatapi, nan wakatu iko kini pihak di badan diri ambo, antaro kito nan baduo kok tinggi lah balangik-langik, panjang lah bajelo-jelo, sabanyak bintang di langik, sabanyak batu di pulau, dak tantu pipiah di suduiknyo. Iyo. Atau lah maaf ka dipintak, ditikam jajak ko nyo lupuik, dititih batang ko nyo sipi, diulang pilin ko nyo jukua, disambuik kato ko nyo batupang. Iyo. Pado basuo nan bak kian, iyolah ujuang pangisan parundiangan kapalo mudo nan ka baambiak. Bana. Ah, bana lah ujuang pangisan parundiangan kapalo mudo. Mah dek karano lah duduak angku mamak niniak nan gadang basa batuah, guru-guru, alim ulama, imam katik labai pagawai. Iyo. Urang tuo cadiak pandai, satanyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nan urang karapatan. Bana. Baa dek silang nan pangka, pokok karajo nan bajunjuang, ado nan takana di ati, takilah di mato. Kok lai bana nan takana itu dalam patimbangan sagalo angku mamak niniak. Iyo. Jikok bukan bana nan takana itu, suruikkan sambah, kan bana baitu. Iyolah. Sapanjang parundiangan kapalo mudo, kurang tak ado ka panukuak, santiang pun tak ado ka pabilai. Akan tatapi, nan wakatu iko kini pihak di badan diri ambo, manuruik adaik nan tarantang, nan tabantang, nan biaso pado adaik, ilimu nan dipaham, amalan samo batukuik. Sungguah pidoman pado ambo, caramin tapak tangan kapalo mudo, di mano kilek tapijam, utang pidoman mangunjuangi. Kok lai bana nan takana itu, bai barek padi tarabikkanlah, nak kami danga sagalo mudo. Sampai, Tan. Sapanjang kabanaran Sutan itu nan taradok ka bakeh badan diri ambo. Baruponyo di Sutan tantang tu mah manuruik adaik nan tarantang, nan tabantang, ilimu nan dipaham, amalan nan samo kito tuntuik. Iyolah. Mah di mano kilek takijam, utang pidoman mangunjuangi. Kok iyo lai bana nan takana itu, barek padi tarabikkanlah, nak Sutan danga sakiro-kiro, kok bana dek balakang tiago, kan bana baitu. Iyolah. Sapanjang kabanaran Sutan itu, kurang tak ado ka panukuak, santiang pun tak ado ka pabilai. Bana wakatu iko kini pihak di badan diri ambo nan takilek-kilek di udaro, taayang-ayang di lautan. Lah tantu jantan jo batinonyo, iduik mukasuik paham ambo, tampek ka nan ka nan lai, lah nyato tantu ka nan buliah. Iyo. Bialah nan bak gunuang tasensiang kabuik, nan bak bintang tasingkok awan, lah patuik rasonyo ambo kajukan. Insya Allah, nan ambo kajukan takana itu. Insya Allah. Angku Datuak Paduko Siawa, salapeknyo Angku Mak Niniak nan gadang basa batuah, salapeknyo ambo mantakan sambah. Guru-guru, alim ulama, imam katik labai pagawai, salapeknyo ambo mantakan sambah. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, sataruihnyo kapado guru kanduang, salapeknyo ambo mantakan sambah. Pulang sambah angku pado Sutan. Manitahlah. Ruponyo ka dipulangkan kabake Sutan, sungguah pun Sutan pulang tampek ambo maantakan sambah, mako sadapeknyolah angku pangulu ambo nan gadang basa batuah nan tahu nan cadiak pandai. Adopun pangulu ambo itu, iyolah nan baurek tunggang bapucuak bulek, tali adaik batang limbago, tampuak alua tangkai pusako. Ulu aia pincuran bian panenan lalok, kacimpuang pamainan mandi. Kok tak tabilang jo katok, sambah jo simpuah manjalani. Bamulo ambo ka marambah, baringin jatuah tatimpo, anyuik kasiak darai badarai. Bamulo ambo ka manyambah, bari izin, buliahlah izin dek nan tuo, bukan doh ambo cadiak pandai. Rumah bagonjong di saluduak, kakira jalan labuah tagak, paga batuang sabalik tabek. Mamak disambah sadang duduak, ambo manyambah sambia tagak, maaf sagalo inan rapek. Daun kaladi dalam palak, ditungkuih jalanan baju, eloklah puji dipabanyak, tando hormat ka pangulu. Bai basambaik langan baju, kasumbo tariak kaguntiangan, purarai bajaik tapi. Adaik batamu jo pangulu, pusako kato disambahan, tando hormat baputiah ati. Lai di ruang ka bapucuak, tagarenjang di ateh balai, baju si jarum tak batungkak, tasangkuik di bawah balai. Urang kok lai ka batukuak, santiang kok lai ka babilai, di angku pangulu ambo nan gadang basa batuah, nan tahu nan cadiak pandai. Pandai manaluak Bangkahulu, si jarum kurang pakudian. Kok elok atoknyo dek nan dahulu, kok kurang susunnyo dek kami nan kudian. Tantangan duduak angku mamak niniak nan gadang basa batuah. Guru alim ulama, imam katik, labai pagawai, urang tuo cadiak pandai. Sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nan urang karapatan, sataruihnyo kapado bundo kanduang. Kok salah latak bak pangalang, kok tak elok bareh bak manyuket, kok tak elok luruih bak mamandang, kok tak rancak susunnyo bak siriah. Tantang ko kok manaruah kami kilah jo kilah pat, gawa jo sesek, si mutalah nan dibariasi itu nak minta dimaafkan. Sakian sambah dipulangkan kapado jumlah abu mak niniak nan gadang basa batuah. Guru-guru, alim ulama, imam katik, labai pagawai. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nan urang karapatan, sataruihnyo pado bundo kanduang, pulang sambah ambo itu pado Sutan. Sampai. Sadangkan. Lorong dek sambah nan mandatang, nan talimpah kapado kami, tatabuih di muko rapek, diagak dalam ati, ditimbang dalam pikiran. Dek taluak banyak nan baliku, dek karang banyak nan manunggu, dek tanjuang jorok nan jorok. Ka ateh ndak dapek jo sundak, ka bawah lai buliah jo situmpu, limbago duduak di nan rapek, rundiang diambiak jo ukuran. Kato diambiak jo pakai, supaik mananti ka pangulu. Sampai, Pak. Sadangkan. Sapanjang kabanaran Sutan itu nan taradok ka bakeh badan diri ambo. Baruponyo dek Sutan tantang itu, dek taluak liku baliku, dek tanjuang jorok manjorok, dek karang tanggo mananggo. Ka ateh ndak dapek basisundak, ka bawah ndak bisa basitumpu. Limbago nan duduak di nan rampek, rundiang diambiak jo ukuran, kato diambiak jo pakai. Supaik mananti malah ambo ko bana dipulangkan batua ambo ka bana itu. Sapanjang kabanaran Sutan itu, kurang tak ado ka panukuak, santiang pun tak ado ka pabilai. Bara wakatu iko kini, pihak di badan diri ambo manuruik adaik nan tadiri, adaik limbago nan talukih. Rundiang diambiak jo ukuran, kato diambiak jo mupakaik. Supayo rantiang nan banyak jan malata, dahan nan gadang jan baimpok. Insya Allah nanti ambo tahu. Insya Allah. Baik, Pak. Lah. Baik, Mudo. Lah. Nah. Angku Tok Panduko Singaro, sarapeknyo lah angku mak niniak nan gadang basa batuah, sarapeknyo ambo mantakan sambah. Guru-guru, alim ulama, imam, katik, labai, pagawai, sarapeknyo ambo mantakan sambah. Urang tuo, cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nan urang karapatan, sataruihnyo kapado bundo kanduang, sarapeknyo ambo mantakan sambah. Pulang sambah ambo itu ka bakeh kapalo mudo. Tanitahlah. Ruponyo ka dipulangkan ka bakeh kapalo mudo, jalan tarantang nan baturuik, suri tagantuang nan bauleh, sungai taganang nan basaruak, nan baukua nan bakapuang, nan babarih nan bapahek. Baa nan wakatu iko kini, iyolah nan bajalan tarantang nan ka dituruik, nan bak suri tagantuang nan ka diuleh, nan bak sungai taganang nan ka disaruak, nan bak baukua nan ka bakapuang, nan bak babarih nan ka bapahek. Manuruik adaik nan bapakai, pusako nan baungguai, limbago gayuang basambuik, pusako kato bajawab. Pihak dek kato ka manjawab, karandak ka mambari, pintak ka mapalakukan, di ambo juo ko mah ka tarabik nan bak panji, ka tumbuah nan babinjo, ka baa juo ko lah dek silang nan bapangka. Sampai, Ustaz. Sadangkan. Sapanjang kabanaran Sutan nan taradok ka bakeh badan diri ambo. Baruponyo di Sutan tantang itu mah, jalan tarantang nan baturuik, suri tagantuang nan bauleh, sungai taganang nan disaruak, nan baukua nan bakapuang, nan babarih nan bapahek. Baa nan wakatu iko kini, iyolah nan bak jalan tarantang nan ka dituruik, nan bak suri tagantuang nan ka diuleh, nan bak sungai taganang nan ka disaruak. Mah manuruik adaik nan bapakai, pusako nan baungguai, limbago gayuang basambuik, pusako kato bajawab. Iyolah. Pihak di kato ka manjawab, karandak ka mambari, pintak ka mampalakukan. Ruponyo di Sutan juo ko mah ka tarabik nan bak panji, ka tumbuah nan babinjo, ka baa juo ko lah dek kami silang bapangka, ko bana dipulangkan batua ambo ka nan itu. Sapanjang kabanaran Sutan itu, kurang tak ado ka panukuak, santiang pun tak ado ka pabilai. Baa nan wakatu iko kini, pihak di badan diri ambo, nak ulam pucuak manjulai, nak kayo kandak balaku, nak cincin dalang lah buliah, nak aia pincuran tabik. Magak pandangan ambo, unjuak biaso babarikan, agiah biaso batarimo. Bara wakatu iko kini, dek karano lah di Sutan bana, kalabik nan bapadi, ka tumbuah nan babijo. Insya Allah, mananti tu. Ambo antah itu. Sampai. Sadangkan. Sapanjang kabanaran kapalo mudo nan taradok ka bakeh badan diri ambo. Baruponyo dek kapalo mudo tantang itu mah, nak ulam pucuak manyulai, nak kayo kandak balaku, nak cincin galang lah buliah, nak aia pinto nan tabik. Magak pandangan kapalo mudo, unjuak biaso barikan, agiah biaso batarimo. Akan tatapi, nan wakatu iko kini lah di ambo bana, tarabik nan bapadi, tumbuah nan babijo, insya Allah, awak tarimo supo dek kapalo mudo tantang itu, kan bana, Bek? Iyolah. Sapanjang parundiangan kapalo mudo, iyolah dalam barih jo balapeh lah di lingkuang adaik di pusako. Akan tatapi, nan wakatu iko kini pihak di